Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ala, kurog. I-diskarga yung dagiti pintor manipod itivan. Unang kay. Manay mat siguro daytan na mausar para iti road beautification. Umanay dang ito uyan ng kay. Isa bagay, ada na lambaga. Yellow, berde, aminan. Kaano tayo nga nga irugi ang kay. Inton bigat Anya nga iti ipinta tayo kadagiti pader. Panunutek nga ron anasaya at no dagiti ada nakaistorya na abambanag ti maipinta. Ay, mabalin ma itang kay. At tinasayat, magsapul tayo. Ti ada talento na nga agpinta. Sige, tayo bagak dahi ta kadagiti kakalugaran tayo. Paray, umayak ag presenta ng agpintar. Ha! Apay amom ti agpintor? Ay, launay mo ta pare. Oh, ay sige man. Rugyan man nga ron ti agpintor, pare madam. Ay, wala pare. Ngam, iti may sa kondisyon, pare. Nangina ti tangdangkaw iti may sangal daw. Ken si kaamin ti makamu iti makan. Agaraman merindak, pare. Ay, no problem. Basta nalaing ka nga agpinta Ay, wala mo ta pare. Angam tay ko na ka. Nangina ti tangdangkaw iti may sangal daw. Ay, manungay. 2,000 a pesos, pare. Nagnginamatan. Ay, awan ang harod. Kunak no tumulong ka lang para iti barangay tayo. Ay, Anya? ay amom ti agpinta itinwang banag. Nakitam aya ang nagipimpintak iti kasta. Ay, kunak no amom. Tagipinta ka iti may sa anwang adakkel. Anya ko matipa ka inaigan tinwang. Ta isupay lati ipintam. Adu mausar nga agarado iti talon. Mapartay. Pagsakayan. Adu pa'y. Day talaan tinapanunot mo. Nasakitin ti ulok abang pampanunot no anya ti maipinta. Ay kat agpatulong ka kadagiti kakalugaran. Amangan no addaam muda. Ay, kastan sa ngagpaiso ti aramidek Ay, aramidem ti kabaulam amang papintas iti lugar tayo. Day tangaran. Kaya't kaw, saan tayo apaudi? No mabalain. Ada ko mapremyo maawat tayo. Isu nga rod asay saya atem. Ay, mabalin ti tumawar paray. Anya? Tawaram ti tangdang ko iti may saldaw, pare. Kasta ko Uray, day talali magasot ko man ang mabalin. Anya? Tulong mo ti daduma uray man nangina ti kayat mo. No awan mo't la ti pagtrabaho, di awan. Mala. Alaman langit, pare. Wait, mayata ka, hindi ko na. Thank you, pare. Anya, papan ka agpinta ida-igit ti kalsada ba daw? Wait, isupay, no da maitid kanya ni Parinteng. Anya ngay mati ipintam ijay. Nagsarita kami ni Parinteng. Makamuwakto ka na, no niya ti mapanunot kong ipinta. Tinaskay, da may ipinta. Amom ayam mati agpinta. Awan mati nakitak manipod idi ang naipintam. Naglaka. Dahito lang ay akisang kong ama. Seryoso ka kaday? Kituloy, mate. Nakitulag ka kaya no saan nakaseryosa. Mala, makamok ang araw. Adda tayo dito igit ti kalsada. Anya ngay ti ipintam kabadong. Wan ngagpaisaw. Ada na panunot mo. Ay, yagtigil-girak pa din, pare. Kunak nurugya mo ti agipinta. Buyaan mi ti aramidan. Uwan nga rod kaya't mi makita. Saan ka makapinta iti kayat ka, no da kayo dita mang buy-buya. Apay nga yakas jay. Iso pa nga siyaw, panawan dak ditaw. Anya. So kayon to, may ditaw, inton ibagakaw, nanalpas. Okay? Wait Hanggang say-saya atem Barang datayo ti maikan iti premyo.
Nagadumot tan a pintor dito'y sangot ti Tersina marikwanang. Wan, madama nga me, di pa nagpintor da kadagiti pader ti kalsada. Talaga gayam apapintasan ni Kapitan ti kalsada tayaw. Adda nga min programa ita ti gobyerno tayaw. Road beautification. Nasinon do ti kapintasan, di adan to premyo na. Mayat mat ang arod no kasta maray. Iso nga ado ti ginatang ni Kapitan a pintor, tapno adda maaramat. Kasta gayam. No adamat ilamlamang mo di tatalintom nga agdekorasyon, ay kat, umay kamot at ibingay mo. Ay namaray. Awan lat ang mukaw no may papan iti kakasta bambanag. Aya, Sa nabalay, tagdamo ni badong kao maray. Nagbayag mo ni Tata Badong agpinta, anggal. Ay, huwag nga ron. Manungal daw na dita pader. Nabungan na pa iti tulda. Ay, nangarod ka no kayat nga damang buya iti ipimpinta na. Paray! Mabalin ang makita, ti ipimpintam. Saan pa mabalid, pare? Urayan nyo amalpas ka. Aya! Ay, sigurado ang makaayayo day tararamidim ah. Huwag ka, day. Danag mo day, ah. Sige. Ay, panawan na ka pa dito eh. Papan kami pa kadagiti sabali nga agpimpinta. Nagpintas ti paintings dan di tabangir apa ti ranggalaw. Pintaman nga ron buyaan. rumbeng akita noan yat ipinpinta ni Pari Badong. Aguray, kunan namin. Malpas ka no. Saan to ipakita? Ket no bilang ta saan anasaya at ti inaramid na. Di sayang la ang ti inusar na a pintor. Ungar. Awan met dakes na no si Ripem no kasano ti inaramid na. Ay, sigurado na anasaya ti impinta na. Tadyak kaya ti sinsinan. Addaken ka dayta, intay. Ay, pare ba daw? Ada ka dito? Adag iti, pare. Ay, ada ka di impintam ditan. Kaya't kun ang makita. Ikatam day tatulda nga inyabong mo. Ta kita Ay, saan ko pa yung araw na nalpas, pare? Ay, uray. Ay, kaya't ko ang makita. Aday ta, pare. Ha! Nay, angkay. Apa yung makakaungit kayaw? Ay, talaga ang makaong ungitak. Inka mga la iti puraw a pintor iti tirsin na ni kagawad ko anak. Apa nga, angkay? Kut no nalpas ko aminan, anapinturaan iti puraw ti pader. Ay, bura! Ha? Burahin! Diyak kaya ti drawing ni pare Badong. Anya? Darasam. Inka mga la iti pintor. Ta irisum. Anya nga min ayat in drawing ni Tata Badong. Ay, inka din. Makitam to. Sige. Inak nga rod mangala iti puro apintaur. Kapasuron mo ti arami da dya pare Badong. Nagmayat ti drawing dagiti daddo maakalugaran tayo iti pader. Ay won, marituyang. Adda sabsabaw, adda kayaw, adda painuang, gandaddo mapay asabaw. Dagiti sabong adda pakasaritaan na. Wano, sikat asabong. Ay nasaya at matamaray. Tapno maipromote dagiti kasta a klase ti sabaw. Wun nang runa kat adda mo dagiti agmulmula kadagiti kakasta. Kan saan lang adagiti kasta? Agipinta kayo mo't akadagiti makuna a beauty spot ti lugar tayo. Wun taima ko nang ada pakasaritaan na. No, mayat. No mga bakti barangay tayo. Oh, di nagmayat maray. Wun marituyag. Anya nga tayo timpinta ni Tata Badong di tawi. Kita man. Ha! Marihuana plant? Lukas ka. Isugayam ang nagungot niya ang kalinteng. Adapay may saan nakadrawing a tao di tawi.
Kat nasuratan iti kapitan inteng. Igam na pa'y day taamula. Ay! Isumot lagayam nga uray lalim mabasit dagiti lapahag ni Uncle Inting itay. Ay! Apay, kastoy amula nga raw ti iprom-promote ni Uncle. Loko day tatataba daw. Burak man langay. Ayan na nga, tinalpas ni Kabadong a drawing nga inaramid na. Ay awadon. Pinairis ko ngayon sigida ka ni Kwaraw. Na, apay ngay. Nga po tayo isaw, timang dadaal ka dagiti amin ang napipintas abuya ijay. Anya? Nulabsin teksaw. Uray ti kinatao kat dadailanan. Ay nagkarukit din day ta a drawing ni Kabadong no kasta. Tilaw-lawan ko na nakitultulag kan ko na. Ay mangiruruman. Ay masapol nga rod ang mabagbagaan no kasta, kapitan. Masurunak. Nasakit ti ulo kag pampanunot iti maipinta abuya. Ita, kasya ti naramid na. Kit makuna mo aday jay amula. Kahit ada pakasaritaan na. Tuyan. Anya, Dakal ti pakasaritaan da jay klase iti mula. Sana una, puno day ta. Tama kadadaal ka nga raw. Bawal at talaga. Impadas ko lang. Kasta unay kay din nasuron ni Parintay. Ura sino mat talaga ang masuron. Uray si Kano kasta mo tinaramid ni Kapitan. Talaga masuron ka. Ay, sayang. Tindrawing ka. Pinaikat kay din ni Parintay. Nasayat mo. Tapno di ka kat mangibabaay. Kasanungay, Inteng. Nalpas ka din ti trabaho yo para iti road beautification. Ay, dalpasin Nagpintas tigit ti National Road. May kahit nasayaan no kasta. Entun umay alawasan ti umay dagiti bisita tayaw amang judge. Ano mangkita ka dagiti na ipinta. Sapay lako mga road. Tadamot maawat tayo nga uray consolation prize laeng. Uray pinaikat mo ti drawing ko pare. Tanagbanugak may. Isungaytad mo ti tangdan ko pare. Ay nagpuskol mo ti rupa mo. Kalpasan ti inaramid mo kasta ti ibagam. Nye. Awan ti maitad ko atangdan mo ita. Ang ibkid day. Kaya't ka ti makisaritakan ka iti nalapat. Ha? Uray ma. Taumay kamin tukon ni Kwarog iji balayaw. Tagsarita taman. Ay, ada mulayo ka ni Marito yung Amarihuana, pare ba daw? Huwag nagpaisaw, tata ba daw? Agpudno kayo man. Ay na, Diyos ka. Awan mo't pare. Awan. Kasano nga ron ang naipintam ngay? Nga, among pa'y tilanganan. Imposible ang maidrawing mo tilanganan, wawan mulayo. Nagpudno kalangan, tata ba daw? Ay, narigat yung mulmulay ti kasta. Ay, mamati kayo kumakanya pare. Kuwaraw, awan na talaga. Kasano nga ron nga among tikas dya alang at timula. Ay, nakita ka lang iti ladawan. Manipot iti dyariyaw, pare. Aw? Ay, tama na. Marijuana plantation. Kuna na. De, ada pa'y ladawan tinaimula dita Day tati nagkopyak, pare. Awan timulak, akas iti kunayo, pare. Ay, mamuak lang nga dakalukan nga aramidem. Siyak ti agayam iti pulis. Gapo iti panangi drawing mo iti day ta klase ti mula. At apundan nga damula takas ta. Ay, natuyang. Agbabawi ak laki din. Anang drawing iti day jay. Ay, basol mo. Nagkunang amin aya. Salbag ka kidiya. Sa paibagada mo din nga, damula ka marijuana. Ayun na yung ngay. Ay nabadong, aganos ka Tanay, biltaan na kaitan ni Kapitan. Si kanto mga main. Apay, gapulang tayong drawing ko. At damula ko nakasyay. Tinasayat, ing kakasaritan ni Kapitan. Agpalawag ka kun kwa na. Ay, di laki mangaw mo't ada dya aparinteng.
Kakit agkid daw kan kwa na iti pamakawan. Tasaan ngamin nga ang angaw ti kasjay nga naramid mo. Ay, pakawanan na ko na pare. Di ka laki maangaw mateng. Ay, jak maangaw iti kasta pare. Di na kumamot pagatapan nga damula ka kasya bulong. Masi kayo mata pare. Hindi kag danag. Pakawanan ka. Ay na, hagyaman na pare. Aminag, basol ko na dyan nga naramid ka. Very good. Tamo mabasol mo. Ito maminsan, di mo ar-aramidan ti jak kayat Ay, saanan pare. Saanan ang maulit. Fix man. Good. Saan ngamin ngang angaw day jay? Nagipinta ka. Di ko nasaya at kan makaay-ayo iti mata kadagiti kaadwan. Ay na! Tatapadong! Saan ngamin anasaya at pinaramid mo? Tumulong ka hindi para iti pagsayaatan ti barangay yo. Ala sigay! Dinang tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Insurat para iti radyo Nelyesya Tumli. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag. Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Emiten. Tuyang! Tuyang! Oh, apay. Error mo amin na badbado dita. Asaan ang maususar? Agraman sapatos. Adda dita sulit ti balay dagiti nadadala sapatos ken badbadaw. Ikabil mo amin dita sakaw. Anya? Tainak mo isakaw dagiti butas. Ano dadahal? Kan lastiko ijay. Apay, adda gumatang. Sino kumamit ti meta gumatang ngay? Puuran na. Anya? Dito'y mulatan apuran dagita. Ay ba daw? Kito na. Pagbanlugag pala nga mangipan ni Jada yaw. Alang araw daw. Puuram amin dagita a basura. Tinasayat. Yung kapay alay. Dagiti nabati iti unag ti balay. Anya ay tinabati ako nam. Dagiti silupin kan plastic. Mala, hingkan. Alang araw. Innakaw. Naske na mapuuran ta amin nida. Tadikit isupe sumali lang. Sus! Nagkunabat nga agpuor ka dito iti lastikaw kas kadaan niya paray. Paray? Kapay, di mo amaw. Makapadakis dayta iti salunat. Uray lang tumanon iti barangay Hulte Asok dagiti pupuram. Ayun, ay kamutin pare. Para dahi talaga nga ba nagbike? Ay, saan lang nga dayta? Ay, makadadal iti salunat dayta paray. Adulamin pare. Na, ay tirumbeng ka na kita klase iti basura. It ikalim. Tila bibiyangan mo na dyan, parinteng. Tiamok nga men, kat saan da apupuuran dagiti plastic. Ay, adulamin dahi ta. Mabaling, para kanya. Di mo ipilit ti kayat mo ba daw? Tadikat makapungtot ni Kapitan. Ay, kaya pungtot lang, ano kaya na? Anya? Karkarwak to pa ya. Masurunak. Para dahi lang, sinungat na kiday. Na, Apay, gaputa isunti Kapitan, kunam lalo asinag. Ay,
Idi pala ang adagrik-reklamo iti aramid ni Kabadong. Uray pilit tilugan. Puuran na. Kas kada plastic. Dahita nga rod kat ti madi nga aramid ni Kabadong. Tidagas na. Isupay ti makaungay. No adda ibagadakin kwa na. Saan nabalik ko mano iso dalang ganda dito Nang saan mo nga raw? Nga raw. Ado ti mairaman na makahangot iti asok ti basura. Pupuuran da. Kuna ni Kapitan, saan nabali? No dagiti laang papel kan bulbulong. Nga raw. Ibagam, tanag pordan tumanan. Ipanda iti adayaw. Bayan yaw. Ta ibagak da ita kadakwata. No masadot kayo amang ikali kadagiti basura yaw. Yadayuyo ti panagpuur yaw. Anya. Mabanyo puuran iti adayo a lugar. Di awan matatao. Aha. Nagadulaki din nga mo yaw. Naminsan lang mo da. Uray naminsan lang. Dahil tati ko na ni Angkal. Madikan no ti agpuri ti basura. Ay, makapasaron ba dahil tang Angkal mo? Para dahil talang agungatay. Makapadagas nga rod iti salon at. Dahil talang tiga po na. Wenno at dapay sa balay. Makagapaw. Kwaraw. Ha? Anyakit din dahil ta sa uyaw. Dahil talang mat nga. Ang mga nada sa balay panggurguraan nyo kanya. Ibagayo lang eh. Awan. Dahil talang tirasaw. Nasaya at mat, taimbagayo kada pari badong kan marituyan. Ay, wala banag. Gapu iti asok ti basura da. Ay, imangot dagiti sinampay ko abad badong. Isumot lang nga agat asok dagiti kalablaba akawas ka. Agraman ti pulaw. Kasano, kat nagpuskula unay ti asok nga agtaw di ti basura da. Ay, pasaway nga minday di apari badong. Ay, makapaasar. Ay, masapul abagbagaan nyo ni pari badong. Eh, masurunak no, da ibagak. Sapay kontrabida. Eh? No kasapulan nga ungtam, aramidam inteng. Saan ang mabaleng ti kasjay nga aramidan na? Kitaan nyo matbasit marituyang. Ti anya maray. Saan basta agpuor kayo latan iti arubayan nyo kadagiti plastic? Naminsan laeng mo day jay maray. Uray pay. Tapno ambong, imangot amin alinabaak gapo iti asok. Anya. Iso ano mabalen, liklikan nyo kumati agpuor iti arubayan nyo. Anya matang para day talaan. Anya ti kayat mo asawan, mare? Nasakit tinakam mo kanyak? Malah bayam, taibagakin ni badungkaw. Ngamain, isaw tinagpuaw. Wen tati amok, saan lang anam na minsan nga inaramid yun ay jay? Personal ang datan sa amat din to yan. Yakam mo Istrikto da mo launa yan. Kunam lang sino da mo tayo. Si kanto mga main, nagadaw dagiti pinuuram iti arubayan ta. Kurang pa ikindi dagiti ya. Anya ti kayat mo asawan? Tapno dagong gunada. Yan ang dakpay tagpuor iti arubayan ta. Anya? Igagara ka puuran dagito asilupeng kang plastic. Tapi naipaisum talaga, badaw. Ay masurunak. Umay daki din si tarenay. Amangan no addamanen makaangot iti dayta. Kat umay damanen ditaw. Ay kito may dala nga. Sana ka mabutay kadakwada. No imbagada ngamin amaday. Maday. Di mon aramidon pay. Ay nabadtre pa nga lang. Makapainsulto din naramid na. Sita. Eso nga gibalbales ka, kasta kaday. Sino man ang tagpupur iti plastic? Ay sus, urela sumrek pa'y mati asok. Nitata ba daw, Angkal? Ay, isumadan. Isarak ko mga rudag iti tawa ti barangay hall. Angam naladawain. Ay, salbahe at talaga day ta atao. Makapasuron at talaga. Imbagak matang nga imbagayo, abawal ti agpuaur. Angam magpuur latamat iti basura da. Ay, nalakala ko mati kumabil. Kabila kon iti 1/4. Laklakayan mo tayo.
Damot siguro panunot nan ah. Ada siguro basit ah. Ay. Unay ka ti panunot ti kasta a taon. Nay. Kabilaksan. Imbaw nak ni Uncle Inteng. Agbayad kayo kano ita iti 5 gasaut. Anya? Para da ita iti first offense. Second offense, 1,000 a pisaos. Ay, just kiki di da ita. Isong agbayad kayo para iti first offense. Ken second offense. Ay, awan kwarta kwarog. Ibagam da ita, kani parintay. Bali 1,500 amin ti bayadam, tataba daw. Awan nga rod kwartak. Apay nagdagulit ka na ya. Salbag di mo da ito ay. Di nakaungit ah. Imbaw naklang nga ang kalinteng. Sino ba't pisan ang makaungit nga? Iti kastangan aramidin yaw. Sige. Urahim nga rod ani Uncle Inteng ti umay di taon. Agbayad ka iti multam. 1,500. Uno saan? Nay. Ay, rupak kwarta kayo kidi ah. Naa. Wala diyo pagdawdawatan iti kwarta. Salpag kayo kiday. Ay agbayad ka uno agayabak iti pules. Pulis pare. Wun. Ay, kwa pare. Pagasimbatan ah. Ala. No di mo kayat. Agbayad ka itan. Ay, sa awan kwarta kita pare. Agasam ta 1,500 ngay. Ay, ingka umutang iti pagbayad mo. Ay, na yun pare. Basol mo ah. Nagkuna di mo tong palanti paglintigan ti barangay. Bumulot man iti 1,500 pesos mo pare. Pangusaram ko ma. Pagbayad ko kindi parinteng. Bayadak tumit lang, intun bigat. Intun bigat matlagayam. Nga mapay nga umutang kapay lang. Sige ka din amaray. Bayadak tumit ladagos. Mabalin mat ang makisarita ka ni kapitan no awan kwartam. Ha? Ibagam nga oray agtrabaho ka lang nga agdalos iti igid ti kalsada. Saan ay trabaho ti kamanero da ita, maray? Apay nga asya. Agpidot ka kadag iti wara a basura ti kayat ko asawag. Kapitan, mabalin ka di asyak laangan ti umay agtrabaho. Ay saan? Ni pare ba dong ti kayat ko ngagtrabaho? Kasanungay no di na kayat ti umay, kapitan. Ay masapul nga iso ti umay. Ay, saan nga umay patiliw ko iti pulis. Sige nga raw, kapitan. Ibagak day takin ni ba daw? Ay wala. Ay, sinalungasing na ngamin ti paglintigan ti barangay. Iso nga agikaro ah. Manungay nga aldaw nga agikaro ni ba daw, kapitan? 2 days. Sige, kapitan. Taibagak day ta. Ay, nasaya at ay may kamilag, pare ba daw? Kanya ta aramide ngay pare. At iti sako. Ingkagpidot, kadagiti wara a basura iti kalkalsada. Anya nga ti usar nga agpidot pare. Imam alangan nga day tasakambot pare. Ay, nagrugitan ngay pare. Kararyak Masapol ko ti pang-ipit ko pare. Nakararte ka, ipitin ka. Day ti gloves. Kastamot Aglabs samot Una. Ala, kayo kanikwarog iti igid ti kalsada ta bantayan na ka. Anya, masapol pala bantayan nak mait pare. Una. Kamangan no awan makakita ka, tumaray ka. Kan wano iturong mo. Ay, sigurasta ka mo tatalagaan niya pare. Una. Malahin na malangit. Hina, tatabatang. Saan nga ikamunday ta sa ako nga intid ni Angkal? Ay, adda ka magayam. Kunak na nagawit kay tayan ko araw. Gaputan mo yung nagawit Iturog yung mutan dito. Ay, nabanbanuga nga ruday. Pilitan na kidain. Ay, salbag mate. Bumahon ka ditan. Tay tuloy mo tagpidot ka dagiti basura. Ay, alaman langay. Visit kini ti kastoy abiyag. Pinagtrabaho matan talaga ni pare ba dong? Yes Day tati maiparbang iti kasken ko na asuker. Sa bagay, bareng no agnakam matan ni pare ba dong? Ay, narigatan no pampanuy-nuyan iti mading aramid na taagruam. Ay katwan
Ay, mga nutuladan dagiti daduma dita, di naramid na. Ay, Pudno dayta, Inteng. jak kayat, nasukir ti masakupak a barangay. Talaga akas ta. Di mo namnamaan akayat dakati amin a tao. Nga ron, adalat ta kontrabida mo. Nabambanuga ka nagpidpidot iti basura to yan. Kahit napidot mo mutla ang amin a basura iti kalsada. Ay, wala. Tadaman ni Kwaro ka mang bambantay kanya. Anya, agdwa-dwa siguro kan ka ani kapitan. Iso a pinabantayan na ka. Ay, mabwisit aki din no kastoy laing to yan. Ay kat, isardeng mo nga min ate agpo or iti makasabi daw. Anya, Agpakumbaba ka nga min kin ni kapitan. Di mo kalkalabanin ta isuka nga ron ti kapitan. anya nga agpakumbaba nga ibagbagamay. No may papan iti turay. Naturturay lakta ni kapitan. Anya. Pagtulag ta, Kwaro. Anya ti pagtulagan ta, tataba daw. May kadwa itangal daw pa nagpidot ko iti basura dito kalsada. Pudno day ta, apay ka day. Nabanbanugak iti kalman. Iso akayat ko ta ginana ita. Anya, Agtulag ta. Maturugak ita dito'y sirok ti dakil akayaw. nay, apay ngay. Kat di mo ibagbagakin ni uncle mo ah. Nagtrabaho ko ng latan, huwag damag. Ay, magimot dak kaya taglangsot kini uncle kao. Anya. Ibagak ati pudnaw, naturo kayo lang dito'y sirok ti dakilakayaw. Ay, saan ka gaya man nasaya ta katultulag ko araw? Nagtrabaho ka kitay, tapno malpasan ti multam. Nalpas kundi trabaho, ngayon paramid mo kanyak pare. Ay, Awan mo't siguro, tima ko ng kanyak. ay nasayaat. Anya nga ay. Ah, Aramidim to man, hindi naramid mao. ay, saan pare? Nadidigra mo tel. Nasayaat, nadidigrakan. Naamiris ko itong tibidot ko pare. Agbalbaliw akong pare. Ay, maragsa ka nakparakan ka. Liklikak itan, ti agpuor, kadagiti makasabidong ti asok na. Tapno maprotektaran tayo, ti salon at tayo pare. Wala. Napay urayim ngamin amadosa ka. Sa kanto makaamirais. Ay, kat pakawanin na ngarutin na pare. Agbalbaliw ako. Napakawan ka nga ron itayon. Ah, Narigat mo't no, di ka pakawanan. ay, agyaman na manit pare. Agyaman na. Ay natatabadong. No anya ti pagalagadan di ta barangay yo. Agtungpal ka tapno awan ti pareko. Ala sige. Dinang tinagipusan ti sabalipay. Aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumlid. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon agyaman kami iting kay panagdanay ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ilakok day kay bakak, tawan mo't ten makanda aruot. Medyo dakkel ka nalukmag ti bakam, Inteng. Manungay ko mati panangilakom. 26 kita, medyo dakal. Ay, addaken ka dayta Dumalakok di, gumatangak iti ubing abaka. Ilaklako ni Inteng ti baka na. Ay, gusto mo't kit di Tadi namot la maasikasaw. Kasta aya maray. Wen, maray. Ad-adda asyak ti mapan mangipas pastor no kwa. Kan maysa, nagangumot amin ang aruot ita. Addan sa mo ngamin El Niño ka na. Dayta nga rod ti kunkunada. Sapay la ko maatasaan.
Ay, ilakla ko gayam ni Kapitan Tibaka na. Bayam, taibagak day tamaray. Pangibagaam ko ma. Ay, ni Badong Paray, di lang mabalay. Nga uray no day ta 18,000. 18,000 ay nagbabamot ti panggatang mo iti baka kun. Ay na, awanan ti mabalin na kananda paray. Sayang tumid lang no kumutong day ta bakam. Itad mo kanya kaun iti 18,000. Ibagak ka, awan tumo ilang gumatang ditan. Api nagkarumot ti panagtawar mo kan panagsasaon pare. 20K, para kan ka. Anya? Apay, di lang mabalain. Aday talangan 19,000 paray. Pag sinapatan ta. Nagrigat ka kat akasarsaritan. Sige malangin. Gatanga mo iti 19,000. Kasta, day ta mantikayat kuking ka paray. Sige, 19,000. Dahito, itibakan ni Parinteng to yan. Dakkel mo na niya. Unmay. Apay, binayada maun. San pay? Awan pay kwarta. Payadak to doon ada kwarta. Anya, awan mo't gayam kwartam. Ngumapay nagtawar-tawar ka. Bayadak to ka day. Siyak ti makamaw. Pangalaam to ngay iti 19,000 na pagbayad mo kin ni Kapitan. Sana parikot day ta. Ayan tibakam, inteng. Nakapagod lang ta ijay turod Mapadmon to mangki di iyalis. Siya kung ti mangiyalis, iti mabalin a pagharaban na. Thank you Sige, kanay, anda pa'y meeting ko ijay barangay hall. Apay, di pa'y binayadan ni Pari Badong aya. Saan pa nga ron? Kuna na nga umay to kano inton adawaya na. Bayadan na kuman tapno alaundan. Tapno saan nga isupay apagtaktaktakan iti oras. Urayan talatan. Inakon iji barangay hall. Anya ka diti ibagam ka Badong. Umay ko ibagang at dabakak iji bangkag maray. Ilakong kanyak? Kasta ko mga rod maray. No kayat mo Umay ka, tumay mo kitain. Mano kumangay ti panangilakom kanyak no bilang. Tinasaya at umay mo pa ikitain, maray. Ibungin ko dito yung baka. Sabi daw! Kartingak tumanaw dito. Ang dali ko alam ka. Kartingak matimang na baka. Pumanaw tan dito. Kabadong, itay kami pa'y ka ni Marito yang dito. Kastaya, maray. Napan ko pa yung amin pinainom da ito'y baka, maray. Dayta ka diti kunkunam abakam. Awan, maray. Isu da ito'y. No kaya't mau di gatangam itan. Manungay nga ti bayad na dayta. Tangay papartimot ang mailako akas kunam. Di oray 30,000 langay. Awan latawar na daytan. Sige, maray. Oray 29,000 para king ka. Mabalay. Sige. Bayada kaun. Agyaman nak pare Mala, di ka agdanak. Tasya kaun, ti mangiguyaw, di ti baka, ama panitayan mo. Sublik manay, dito iti baka, di parintay. Kapala ko tadi na madlaw nga impanaw ko biyay, ti baka na. Anya ti aramitam. Dito yung kapailaing tuyan. Tama panak iti balay ni parintay. Anya? Bantayam ti baka, ang mga nod ang mangala. Apay. Mapan ko ayaban ni parinteng, tabayatan tan ti baka na. Itamot lang. Ay, kasjay. Malangarudan, mapankan. Masadutak nga mapanpay lang iji turod, iso abayadam itan dito'y pare. Kasta pare. Alam nga rodan, dito'y bayad na pare. Bayada kan. Kas Una, kas nga ron. Di kagdanag. Kas, no kas. Atay. Bilangag pa'y 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Partakakagbilagan niya pare. Partaka. Kay, gusto mo lang, dahil pa nagbilang mo pare. Ang mga no, sobra pa. Sobra ka dyan. Mayat.
Very good, pare Badong. Ala, kuyod akong tibakan pare ah. Kaya nga nga ro ka binayada mo di bagi man. Nakaon. Na. Nagmayat mo ti sa sagawi si Juan na nga imadayaw. Ay. Sana balik ta binayadan ng tibaka. Sangapulo aribo a pisos. Kunaman. Nagsaya at gayam. Uray awan baka tanukas toya kanayaw na. Ay, kituwid mo ta. Makakwartata mo ta. Uray kaskasanaw. Inggoyod mo lang gibaka ni Kapitan. Adaw na kwarta. So, nagsipot ka man tuyang. Amwag no dapay agilakaw iti baka. Sigay, di kagdanag ba daw? Taag siputak, no adama mo. Ipakamu kadagos ken ka. Wain, uray baboy, manok, kalday no isaw, nuang, mabalin na ta. Sahabat ko ni Tata Badungan. Nagkapot ito'y balayyo ang kail. Ay, nasabat mo kaya? Wan! May na binayadan kanyak tibaka. Iso mapanaguyudunin. Tada ijay turod. Anya? Kit no nakita kidi kalma na ginuyod na tiba kayaw. Ha? Nangipananangay. Nakita ba't ngayon turong na itibang kagdakin ni Nana tuyang. Kit no ada ijay turod tibaka ti amok. Halangan nga insubli naman ni J. Turaw. Ay, mati kawak Ay. Uni mo tibaka na dyan, marikonan. Wan, ginatang ko kani kabadong idi kalman. Ijay? Iji bang kagda Ta inayaban na kanapan ng kita ijay. Ha? Isungay di makita. Ay, kaya't kumata nagatangan Nukasta? Imo na nga ron nga inlako na kan katibaka. Sakbay aginatang nakanyak. Binayadam gaya main. Ha? Ay, manungay, ti pinanggatang mo kan kwa na. 29K. Ay, tenglim na kagawad. Ah? Ang mga numatalimudo Na may saan na kan ni Pari Badong. Ay, agasam ngay. Nasakit tinakam ko. Ay, umay ag tawar-tawar. Ay, sa paintag ko ba't titawar na? Tirigat na. Awan gayam kwarta na paggatang na. Ay, linibas na pa ngayon lako ti bakak. Kalpasan na. Isaw, ti pinagbayad na. Ay, siniriban na ka ni Pari Badong. Gaputa busy ka. Gaputa muna abisi ak idi barangay hon. Siniriban nakmatan. Tirigat na. Nababalaang ti panangilakom. Idintaw, tain lako na iti 29K. Ay, saan ang mabalinday ito kanyak? Kag, anya nga ron ti aramidaw. Napartiyo ka din tibakan niyang kalinteng kagawad. Saan pa ikwarog? Apay ka di aya. Nasahat nga ron no kasta. Linukunak ni Paribadaw, kagawad. Anya? Ay tinasayaan. Isublim ti kwarta ni Paribadaw, kwarog. Anya? Ibaw na ka mang isublay? Ay, una. Tapno isubli na mo ti kwarta ni kagawad ko nang. Ha? Tangay di pa na parte ti bakak. Ay, sublik itan. Kasanungay, no saan nga umanugot ni Pari Badong. Ay, padasin na ito makita na nay. Nabatad apa ng luko ti inaramid na? Ay, saan na bali ko ma? No basit lang timpatong na. Ang dakal mag. Sino swerte ano kasta? Barang ano kayat na? Ang tawar-tawar kanyak. Kagayam. Ila ko na itinangin-ngina. Ay, unay lakit din aya. Anya nga tano baybay amlaengan. Ay saan? Katkatawaan na ko na. Nukas diya ti aramidat. Ala. Makaammo ka nga road intay. Anya ti kodam kwarag?
Isublikan no ti kwartayaw, tatabataw. Ha? Tapay ka na. Isublikan no ti kwartayaw. Tay subli mo ti kwarta ni kagawad ko anang. Ay, sana mabalin na. Daki kastan. Adda. Nang runa, tada kalukwan na napasama. Anya, awan may tikalukwan nga naramid ko Adda. Tinawaram iti nababang unay ti baka. Sa kalpasan na, inlakumpay nga imo na sa mo binayadan ni Anggail. Ay, kuha nga ko araw. Awan kwartak iday. Iso naramid ko tikas jay. Wais ka mo tatalaga niya, tatabataw. Sana bali ata, kasjay lang, mate. San mo't nga rod ang mabalintikas, day? Iso nga isubli kong ti kwartayaw. Tay subli mo ti kwarta ni kagawad ko na. Anya. Dukas tangaroy, naamuan ni Kapitan ti inaramid mo. Ay, kasta nga ron to yan. Kasanungay daytan, imbati laptama ni Kwarog ti kwarta. Uwin nga ron. Kit isublik ka no, matindi kwarta ni Marijuana. Anya matang, di awana ti 10,000 pisos ta. Awa na talaga na. No isublik ti kwarta. Ay, ninamnamak lakit din ang makagatang akong iti makina. Makina nga niya. Washing machine. Kastang raw. Ay, pumanaw tan sapay lang dito'y kabildatan to yan. Tapno didak masingir. Ay sus, ad-adan ayak kayat ti kasta, badaw. Anya ngay kabadong, sublian mat ni Kapitan ti baka. Apay ngay ka no, Mare. Sobra ka nung ngamen ti impatong mo, kat 19 kila ang gayam dayjay. Pudno siyempre, inaramat ko matiutak ko Mare. Tangay 19 kila ang matgayam ti pinangbayat mo, anya. Kat isublem ti kwartak at 29K. Nanginaunay gayam ti pinangilakom kanyak. Anya. Isublik langan ti baka. Nanginaunay. Ay, sobra. Ha? Ay, aguray ka, Mare. Ta kasaritak mampay ni pare inteng. Ay, makamo ka. Basta isublem ti kwartak. Mga asim ka dimot na, pare. Di mon isubli pa Ay, nabatad pa ng luko ti inaramid mo. Ay, pare. Siya, tinagregregat anang ipaspastor iti baka, inguyod mula ngayon libas. Ay, kasta lang. Tiyan dautak na naaramat, pare, no maminsan. Yan. Ay, sublik ti baka. Dayo asaan nga umno ti presyo na. Anya, uray at kinayat mo, pare. Ay, maditirik na nga apay, naglaing ka na Ay, di ka kumamagpong to na, pare. No kastamad lang. Di... Ay, Diyak kayatan ti lawat. Porsyento amon ti kwarta. Na, Tas si kamot ti nagbabawi, pare. ay nagadukit sa umon. Ay, linibas mo nga ron ti baka, kanday. Ha? Makapong tutak makitam. Ay, isublikon, pare. Kundi marikwanang ti kwarta. Ay, nasaya at may taisublem. Uwan, pare. Kat mabalin mo na sublen ti bakam kinkuha na. Agya manak Kat pakawanan na kuman na, pare. Na, ay mala, pakawanan ka. Ngaminton maminsan, di mon ar-aramay din day ta Ayat mula ang maadan iti kwarta, mangloko ka iti padam at haaw. Ay agasang nga iti inaramid mo. Linibas mo, ngayon lako ngayon mo na ti baka. Ay madiday ta pare. Agbaliw kan, di ka mangloko iti taaw. Ayat mula ang maadaan iti kwarta. Ay natatabadong, maadaan ka ngagpaiso iti kwarta. Ngam, iti saan mat anasaya at awakas. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, EMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 5
Kanda ito'y ng estasyon. At yaman kamay, iting ko'y panagtingan.